بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Mahuli manga palangguan namu' ha agama Islam. Yari na isab kitaniyu ha pagkabiyaksahan dum Albaa magdihil pangadjian, na muna-muna magpatumtum kami. Lapay in ginhawa-baran namu', sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagdaak ha Nabi niya Muhammad sallallahu alayhi wasallam magpatumtum, laung niya, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Sarta' na in kitaniyu manusiya', tabiat taniyu in daran magkalupa. Dayn ha sabab yan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Nabi niya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Daran na ya Muhammad in pagpatumtum, karna' in pagpatumtum yan makarihil mumpaat pa manga sila amuin bariman, amuin awn parachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari niya manga maas taymanghud manga ha agama Islam. Ha dum ini in pagbicharahan taniyu amuna in pasalan sin pananda' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha tiyap-tiyap manusiya', ha tiyap-tiyap ipun niya, luba' labi na in manga sila amuin bariman. Manga maas taymanghud ha agama Islam, tumtumun taniyu, kimakambal na kabuhi' taniyu in amuin partandasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun kabuhi' bang wayruun panandas. Wayruun lanab sin kabuhi' bang wayruun panandas amuin hipakinam katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung niya, ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiyagnaan niya huruful muqatta'a amu in alif, lam, mim. Dayn di ha ini bang sin bang basahun sin manga magbabasa Qur'an, alif, lam, mim, makakawa' sila hangpu'-hangpu' karayawan. Dayn ha sabab yan tu hurup makakawa' sila katluan karayawan amu in bichara ta hinduun. Na dayn duun haun, Allahu a'lam, bang unu in maksud sin amuin tafsir sin amuin alif lam mim yaun. Jari niya mari kita pa amuin ayat hikaruwa, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أحسب الناس أن يتركوا. Ay kawista sin manga manusiya' in pasaran na sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamung sila in kami bariman na, وهم لا يفتنون. Di' sila unuhun, di' sila amuin paratungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala panandas, dayn di ha ini biya' kitaniyu iyan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay tuud in manga sila amuin manusiya' nag-unu, namung sila in kami bariman na, na subay tuud sila tandasun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, way pagduwa-ruwa paratungan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala panandas. Dayn ha sabab yan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sugpat sin ayat, ولقد فتنا الذين من قبلهم. Sabunnal tuud laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihilan namu' panandas in manga nakauna dayn kanila. Amuin nakauna dayn kātu'niyu manga bariman, amuin nag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nag-agama agama Islam. Wayruun sila amuin piyasaran sin Allah Ta'ala nagiyan sadja in sila bariman buat malaingkan tiyandas sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin panandas amuin tumup ha pag-iman nila. فليعلمن الله الذين صدقوا. Ha panandas yadtu, dayn didtu hadtu. Kaingatan na in mattan nagparachaya pa Allahu Ta'ala iban namunakun. Sin in sila mattan bariman. وليعلمن الكاذبين, iban dayn didtu ha amu in panandas hirihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaingatan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in unu, in manga sila amu in bukun mattan in pagkabtang nila in sila bariman. Hati niya dayn di ha ayat ini bayta' kitaniyu, biyaytaan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, kunu' kaingatan mattan in pag-iman taniyu. Subay kitaniyu matandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayta' sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, أشد الناس بلاء الأنبياء. In manga sila amu in makusug in panandas kanila amu in bayta' katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in nakauna dayn katu'niyu tiyandas, in sakusug-kusug panandas dihilan sin Allah Ta'ala panandas amu in manga sila kanabihan. ثم الصالحون, sarta' in sumunud ha manga anbiya amu in manga sila salihun. Amu in naghihinang marayaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ثم الأمثل فالأمثل, pag'ubus in sumunud ha manga salihun, amu in manga sila amu in الأمثل فالأمثل. Amu in sumunud ha manga sila salihun. Dayn ha sabab yan laung sin Nabi alayhi salatu wassalam, يبتلى الرجل على حسب دينه. Dayn duun ha yaun dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in unu, in tiyap-tiyap manusiya' panandas, ha biya' diin in kusug sin pag-iman niya, amu yadtu isab in kusug hiparihil kaniya sin Allah Ta'ala panandas. فإن كان في دينه صلابة زيد له في البلاء. Bang in pag-iman niya makusug, na amu yadtu in mataud panandas hirihil kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع. Dayn di ini baytaan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin manga amu in parakala' hitandas katu'. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع. Dayn di ini laung sin Allah Ta'ala, tantu-tantu tandasun da kamu yan. In muna-muna hipanandas kaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in kabuga'. Tandasun kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin kabuga' ha manga atu taniyu. Duun na kan atu kafir atawa kan amu in atu kuntara taniyu, naran atu amu in naglingug biyahan. Dayn duun ha yaun bang in hisiyu sin tau taga kuntara di' siya makaalung haya, ha lawm kabuga' siya. Dayn ha sabab yan, kakitaan mu, ha binaybayan nila nagkukuta' na sadja sila biyahan. In apis nila, bukun pila liyapis. Ha supaya sadja amu in, di' makasud madtu in kuntara nila, ha supaya amu in, kaubat-ubatan in amu in buga' yaun. Na in yadtu panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun dayn ha manga manusiya', in di' datungan kabuga'. Misan pa sa biya' diin in isug niya, awn da hiparatung kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kabuga'. In manga sila magbubunu', manga mujahidun, salaggu'-laggu' panandas kanila amu in kabuga'. Sabab mayta', sabab mag-atubang kaw iban sin atu mu yaun. Na dayn duun ha yaun, di' kaw makasiguru bang kaw kiyugdan sin puddang atawa kan na-snipe kaw iban sin amu in sniper niya biyahan. Di' mu kaingatan manga unu kaw kugdanan. Sabab dayn duun ha yaun diyararaan in kabuga'. Na panandas yadtu dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan, tandasun kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin unu, sin panghapdi', panggutum. Awn waktu biyahan, di' paulanun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin paghula' yaun hangka tahun, 2 tahun, 3 tahun, sambil tahayan in lawm hula' yaun. Bang in hula' matahay, wayruun gumuwa' dayn duun ha yaun panghiyanun, dayn ha sabab yan wayruun tubig gumuwa'. In manga manusiya' ha lawm sin paghula' yaun, amu in kiyugdan sin taggutum yaun, hapdi'-hapdian sila katan. Kitaan taniyu ba in hula' Afrika kailu. In hula' Afrika, nakalandu' in pasu' niya. Kita' taniyu da isab yan in kahalan sin manga tau dayn duun ha yaun, nakalandu' in pasu' niya. Sabab aku sin amu in magpapangadji', magkadtu pa Sudan. Laung nila bang kaw didtu ha Sudan, biya' kaw ha aircon sa ha taykud sin aircon in pasu' niya. Allahu Akbar. Kita' taniyu in kahalan sin hula' Afrika. Wayruun amu in panghiyanun magtubu' dayn duun kaniya. Dayn ha sabab yan in manga tau ha kawman yaun kailu, kita' taniyu in kahalan. Ha lawm gutum, matay di' matay kailu. Dayn ha sabab yan, dahan na madtu biya' sin amuin hula' pangdaig nila kakaun. Ha supaya sadja kaubatan in unu, in amuin kahapdian dayn duun kanila in ini, panandas dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bakas taniyu ra kiyananaman. Bakas taniyu ra kiyananaman, in taggutum. Awn waktu biya' yan, hangka tahun pa duwa tahun, di' kitaniyu pagpanaugan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ulan. Dayn ha sabab yan matay in panghiyanum, tahayan in lupa', na dayn duun haun, wayruun tumubu' panghiyanum sabab sin in lupa' yaun, igang na tuud siya. Amu yadtu in dayn ha manga hipanandas katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Damikkiyan ini dayn ha manga hipanandas katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga bariman. Dagdagan in unu, dagdagan katu'taniyu in pangalta' taniyu. In dayahan sunnat na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ma-bankrupt siya. Sunnat na in malugi' siya. Sunnat na in amu in malawa' in manga pangalta' niya. Panandas ini sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, in miskin. Na di' makalamud ha unu ha panandas ini sabab wayruun dalawaun kanila sin Allah Ta'ala unu. Alta' sa' dayn di ha ini in kugdanan sin panandas ini, amu in manga sila dayahan. Duun na kan, bang awn biya' baran niya liyuluan ha lansa, malunud in lansa. Yadtu didtu kailu in manga baran nila biya' yan. Piyara nila in alta' nila biya' yan. Naagad na sadja. Nalunud amu in ha lansa, piyagluluanan sin barang nila. Milyun in gastu nila didtu biya' yan. Na in yadtu, panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay karagdagan in pangalta' mu. Damikkiyan dagdagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ginhawa. Kawaan kitaniyu kakasi, kawaan kitaniyu taymanghud, kawaan kitaniyu anak, awn waktu ginhawa baran taniyu in kawaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan dayn ha manga panandas, amu in hiparatung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn di ha ini saplag, amuna in kumulang in panghiyanum. Di' magbunga in panghiyanum. ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Ha? Tumiyu'-tiyu' in unu in panghiyanum in bunga. Bang biya' pamumusim na biya' sin pamumunga sin panghiyanum yaun. Dayn duun haun, kulang kailu in bunga sin panghiyanum yaun. Biya' na sin jimatu yaun. Ha? Kahula'-hulaan. Na, biya' sin jimatu hula' Basilan. In kaniyug-niyugan sin manga tau dayn duun haun, piyaratungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala muna in pagtawagun kukulisap. Dayn duun haun na kukulisap yaun di' magbunga in niyug. Dayn ha sabab yan in nahinang sin manga tau Basilan bihaun, piyagpila' nila katan in manga panghiyanum nila niyug, sabab mayta', sabab wayruun na makawa' nila, wayruun na malahing nila, di' na magbunga in manga panglahingan nila, saplag pa katan hula' sin Basilan. In yaun, panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in kahinapusan, amu in siyabbut ha ayat. Na dayn ha sabab yan, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in langun taniyu, bang dumatung na bihaini in panandas kātu'niyu, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وبشر الصابرين. Subay kitaniyu magsabar. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وبشر الصابرين. Subay pataptapun taniyu in ginhawa-baran taniyu, subay kitaniyu di' mag-unu, di' amu in magmasukkal ha amu in piyaratung kātu'niyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung hi Wahab ibn Munabbi قال: وجدت في التوراة أربعة أسطر متواليات. Awn laung niya kalagan ku upat sulat, upat line ha Tawrat, nag-agad-agad sila katan, naglalain-lain sila katan biya' yan. In upat line yadtu, upat sulat yadtu, upat line. Laung niya أحدها: من قرأ كتاب الله تعالى فظن أن لن يغفر له فهو من المستهزئين بآيات الله. In panagnaan kunu' kitaniyu ha Tawrat, hisiyu-siyu kunu' in nagbasa sin kitab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pag'ubus naghuna-huna siya in siya di' na ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in siya yaun dayn ha manga amu in manggugura-gura, mangungudju'-ngudju' ha ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kaingatan niyu, In mamumudju-mudju ha ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala atawa kan ha manga bariman, in ini makabatal hambuuk dayn ha manga makabatal sin ka-Islam sin hambuuk Muslim dayn duun kaniya. Amu in mangudju'-ngudju' kaw ha ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luba' labi in Qur'an. Bang mu kunu' siya biyasa ampa kaw naghuna-huna di' kaw dihilan kaampunan sin Allah Ta'ala, in ikaw dayn ha manga amu in مستهزئين بآيات الله. Mangungudju'-ngudju' ha ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hikaruwa, من تواضع لغني لغناه فقد ذهب ثلثا دينه. In hikaruwa kunu' hisiyu-siyu in nagtawadu, nagpatikupu, nagpatibaba' ha dayahan ha sabab sin pagdaya niya, na nalawa' na dayn duun kaniya in duwang kabahagi' sin agama niya. Nalawa' na dayn duun kaniya in duwang kabahagi' sin agama niya. In hikatu, من حزن على ما فاته سخط قضاء ربه. Hisiyu-siyu kunu' in nasusa ha amu in limabay na kaniya, manga jimatu na kaniya, duun na kaniya, luba' labi na biya' yan masusa siya manga parakala' jimatu kaniya bukun marayaw. Na dayn duun ha yaun dinugal siya laung niya unu, ha amu in pargantaan kaniya sin Tuhan niya Rabbul Alamin. والرابع, in ikaupat, من شكا مصيبته إنما يشكو ربه. Hisiyu-siyu kunu' in nagreklamu, nagway agan, piyaratungan man sin Allah Subhanahu wa Ta'ala panandas nagway agan, na dayn duun ha yaun laung sin Wahab ibn Ibnu Munabbih, إنما يشكو ربه, in piyagreklaman niya kunu', amu in way agan niya, amu in Tuhan niya, sabab manga ummat Islam, manga bariman, in nagpara katu' sin panandas ini, amu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang kita dimugal kaniya, na dimugal na kita amu in nagpara kaniya, amu in Tuhan natu' Rabbul Alamin, na in yadtu di' manjari ha bariman. Di' siya magulal bariman bang siya amu in magmasukkal, magmari' ha partandasan kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kabayaan niya sadja biya' ha yan amu in ha lawm kasannyangan. Di' na siya amu in mabaya' kuminam sin unu, sin amu in ini panandas dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala na di' ayaw niya bistahun in baran niya dayn ha manga bariman laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay niya di' bistahun in ginhawa-baran niya dayn ha manga bariman. Hingga amu in malappas niya in ginhawa-baran niya dayn ha unu, dayn ha panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Nabi alayhi salatu wassalam, إن أعظم الجزاء مع أعظم البلاء. Na in salaggu'-laggu' kunu' pahala' karayawan ha unu ta kalagan dayn duun ha salaggu'-laggu' isab bala' amu in panandas katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn di ha ini na laung sa ini manga sila manusiya' magtutulak bala'. Bayta' sin Nabi alayhi salatu wassalam, in salaggu'-laggu' pahala' amu in malaggu' in bala'. Mayta' in manga kamusliman kailu amu in awam pa, wala' pa timatayma' sin pangindu' mattan sin agama Islam, madtu pa higad daplakan hisabulak in bala'. Hati niya di' mabaya' dumawhat karayawan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ini sulang ha panghindu' sin agama Islam, subay in unu, in bala', subay taniyu taymaun. Dayn ha sabab yan, paratungan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bala' panandas, dipindi na unu, ha laggu'-laggu' sin pag-iman taniyu. وإن الله تعالى إذا أحب عبدا ابتلاه. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang siya lumasa hambuuk tau yaun, ابتلاه, dihilan niya panandas, tandasun niya. Hati niya dayn di ha ini baytaan kitaniyu sin Nabi alayhi salatu wassalam, in alamat tuwi', in pangilahan taniyu in Allah Ta'ala malasa hambuuk ipun niya, bang in unu, in ipun niya yaun ha lawm panandas. Adapun in kamatauran kailu awam, in pangatud nila ha manga amu in manusiya' ha lawm sadja amu in panandas, ha lawm sakit, laung nila in tau ini patay riziki. Laung nila in tau ini way kapusan. Laung nila in tau ini malayu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na in yadtu sulang ha pangindu' sin Nabi alayhi salatu wassalam, Sulang ha pangindu' sin agama Islam, gam mayan makaiyan kita bihaun, in tau mattan masuuk pa Allahu Ta'ala, amu in tau ha lawm panandas. In tau mattan kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in unu, in tau ha lawm panandas. Dayn ha sabab laung sin Nabi alayhi salatu wassalam, وإذا صبر اجتباه. Bang siya nagsabar ha panandas kaniya sin Allah Ta'ala, patungkilangun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha manga amuin manusiya', dihilan sin Allah Ta'ala panandas wayruun nakapagsabar. وإذا رضي اصطفاه. Adapun bang siya nagrida ha unu, ha panandas kaniya sin Allah Ta'ala, اصطفاه. Dayn siya ha manga amuin manusiya' bariman, pipi' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha ini in kissa kan Musa alayhi salam. Hambuuk adlaw, in Musa alayhi salam, خرج معه يوشع ibn Nun. Miyanaw siya iban sin Yusha ibn Nun, فإذا بطير أبيض قد وقع على منكب موسى عليه الصلاة والسلام. Dayn duman sila nagpapanaw. Awn biya' manuk-manuk puti', miyadtu pa unu, pa abaga sin Musa alayhi salam. Ampa nagkabtangan in manuk-manuk yaun laung niya, يا نبي الله، احفظني اليوم من القتل. Ya kaw laung niya Nabi sin Allah Ta'ala, parihala aku laung niya ha adlaw ini dayn ha amuin mabunu' aku. قال ممن, laung sin Musa alayhi salam, ممن, dayn kan hisiyu laung niya? قال من الصقر. Dayn laung niya amuin manuk-manuk biya' amuin vulture yaun, biya' magkaun unud tau yaun. Magkaun manga patay, binatang patay, amuin manusiya' biya' yan kaunun niya. Na, يريد أن يأكلني. Mabaya' siya laung niya kaunun niya aku. ودخل في كمه. Simud in manuk-manuk yadtu pa amuin kum sin Nabi Musa alayhi salam, mawn pa lawm buktun sin badju' niya yan, simud timapuk biya' madtu. Sabab buga' ha amuin manuk-manuk pagkahi niya kaunun siya. فإذا الصقر قد أقبل, magtuy, magtuy biya' yan, piyagbak in amuin manuk-manuk vulture yadtu, amuin biya' mahaba' biya' in liug niya, pus ungas in ū niya, mahaba' in tuka' niya. Kalagan ta ini sin hadith. Jajagahan niya in manga amuin patay binatang. فقال يا نبي الله لا تمنع صيدي عني. Laung sin sakar, manuk-manuk sakar in amuin himapas ha manuk-manuk puti'. Laung niya, ya kaw Nabi Allah, ayaw mu aku pagangi dayn ha amuin ya-hunting ku yaun, piyapanhut ku yaun. Amu in manuk-manuk yadtu. فقال أذبح لك شاة من غنمي. Laung sin Musa alayhi salam, ayaw mu na siya kauna, sambian ku na hadja siya unu. Shat. Bili-bili dayn ha manga kambing ku. Na laung sin unu, laung sin amuin manuk-manuk ini, قال لحم الغنم لا يصلح لي. In unud laung niya sin unu, sin bili-bili, di' laung niya manjari kāku'. قال فقل. Laung duun sin Musa alayhi salam, فقل من لحم فخذيه. Kaun na, kaun na laung niya dayn ha unu, dayn ha unud sin unu, sin paa ku yan. Laung niya sin manuk-manuk ini, قال لا آكل إلا من حدقتيك. Di' aku laung niya kumaun sin unud mu yan, buwat malaingkan in kabayaan ku kaunun amu in itum-itum sin mata mu yan. Unu in hinang sin Musa alayhi salam, na فاستلقى موسى عليه الصلاة والسلام على ظهره. Dayn duun haun, magtuy kimulang hi Musa alayhi salam, hipakaun niya amu in itum-itum sin mata niya yaun, para sadja amu in maunu, masalamat in manuk-manuk puti' yaun dayn ha amu in manuk-manuk mangangaun pagkahi niya yaun. فجاء الصقر وقع على صدره وأراد أن يضرب بمنقاره عينيه. Miyadtu magtuy in manuk-manuk yaun pa daghal niya. Ampa na siya biya' sung tundukun. فقال يوشع, in agi kaniya sin iban niya Yusha, يا نبي الله، أتستخف بعينيك في شأن هذا الطير؟ Ay kaw laung niya hi-sacrifice mu in mata mu. In duwa mata mu yan para sadja manuk-manuk yaun. Na dayn di ha ini, فطار الطير من كمه. Magtuy gimuwa' in manuk-manuk amun puti' yadtu dayn ha unu, dayn ha lawm buktun sin badju' niya. فطار الصقر في أثره, magtuy isab yan minig in amu in manuk-manuk sakar yadtu ha daghal niya. ثم أقبل, ampa nagbalik madtu kan Musa alayhi salam. فقال أحدهما أنا جبرائيل. In agi sin hambuuk yadtu aku laung in Jibrail. Hati niya Jibril. والآخر أنا ميكائيل. In hambuuk yadtu laung in aku malaikat Mikail. In maksud namu' laung niya, أمرنا ربنا لنجربك في قضاء ربك هل تصبر أو لا. In maksud namu' laung miyari kaymu, amu in unu, pasulayan kaw, diyaak kami sin Allahu Ta'ala pasulay-sulayan kaw. Ha unu, ha manga pargantaan giyanta' kaymu sin Allahu Ta'ala, unu ka, magsabar kaw atawa kan di'. Laung sin Ibnu Mubarak rahimahullah, المصيبة واحدة. In pagiyanun kunu' musiba hambuuk da. Bang kita piyaratungan sin Allahu Ta'ala musiba hambuuk da. فإذا جزع صاحبها. Sa' bang kunu' nagmasukkal, nagguway agan in amu in kiyaparatungan sin musiba yaun, تكون ثنتين, mahinang na siya kunu' duwa. Mayta' yadtu? إحداهما المصيبة, in hambuuk yadtu amuna in musiba. والثانية ذهاب أجر المصيبة. In hikaruwa kunu' amuna in maig dayn duun kaymu in pahala' sin musiba piyaratung kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nahinang na duwa musiba. Panagnaan in kaisa musiba hambuuk, yaun na mimikit kaymu wala' kaw nakapagsabar. فإذا جزع صاحبه, bang kunu' di' makapagsabar in amu in kiyaratungan sin musiba mahinang duwa. In hikaruwa amuna in unu, naig dayn duun kaymu in pahala' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in pahala' sin musiba piyaratung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وهي أعظم من المصيبة. Na, in maig in pahala' sin musiba dayn duun kaymu in yadtu, dayn ha manga salaggu'-laggu' musiba dayn dimatung mawn kaymu. Bang maig in pahala' sin musiba piyaratung kaymu sin Allahu Ta'ala, mas malaggu' pa dayn sin musiba piyaratung kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan in Nabi alayhi salatu wassalam nagsabda, laung niya, الصبر ثلاثة. Na in pagsabar amu in manga hiparatung katu' sin Allahu Ta'ala, tu parakala'. Hikaisa, الصبر على المصيبة. Amuna bang kita piyaratungan sin Allahu Ta'ala musiba. Unu-unu na musiba nasabbut ta kaina. Duun na kan musiba buga'. Duun na kan musiba amu in taggutum. Duun na kan musiba amu in karagdagan in pangiyanum in alta' atawa kan in ginhawa ta in kakasi ta. Na subay kita magsabar. Ha supaya makawa' ta madawhat in pagiyanun sin Nabi alayhi salatu wassalam, أعظم الجزاء أعظم المصيبة. أو أعظم البلاء, in salaggu'-laggu' pahala' karayawan, bang malaggu' in unu, in bala' hirihil kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay kita magsabar ha unu na, ha amu in panandas musiba dihil katu' sin Allah Ta'ala. Amu in panagnaan, hikaruwa, صبر على الطاعة. Na bukun sadja pagsabaran in amu in musiba yaun, subay ha pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay kita masabar. Subay kita masabar mag-ayil, subay kita masabar magbati' suru, subay kita masabar magparayaw, magpahumput sin amu in pi'il palangay ta ha lawm sin sambahayang. Subay kita masabar magparayaw, magpalingkat sin sambahayang ta, magparayaw sin niyat ta, sin khusyu' ta. Subay kita masabar ha pagtaat pa Allahu Ta'ala ha katan tibayhuan ginisan sin pagtaat. Sabab in pagtaat ini, kunu' ini mabugtu' dayn di katu', subay mabugtu' in napas ta. Subay maukat in nyawalihan ta dayn di ha ginhawa-baran. Ampa maig in pagtaat ta. Hati niya saluway ta nabubuhi'. Yaun katu' in akkal marayaw mabuntul. Yaun katu' in kabuhi' nagnanapas pa kita. Subay da kita nagtataat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, kalagihan yadtu sabaran. Awn waktu bang kita di' makasabar, di' kita sumambahayang. Awn waktu bang kita di' sumabar, di' kita manaw pa masjid magjamaa. Awn waktu bang kita di' sumabar, di' kita magsambahayang subuh ha masjid. Awn waktu bang kita di' makasabar, di' ta hilangan in pangalta' ta ha lawm sin amu in kaha di' iru ta tiyatau' ta. Guwaan ta zakat, atawa kan hitukbal ta ta pa manga miskin, atawa kan usalun ta hipaghajji, atawa kan usalun ta hipagnapaka fi sabilillah, atawa kan hipagsadaka jariyah. Bang wayruun pagsabar ta, di' ta yadtu mahinang. Sabab in yadtu pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalagihan siya sabaran. In hikatu bahagian sin pagsabar, amuna in magsabar kaw dayn ha unu, dayn ha maksiyat. Hati niya sabaran mu, amu in di' kaw makahinang maksiyat. Sabab na, laung sin Nabi alayhi salatu wassalam, in surga' kunu' nalilibut sin makarih, sin karurugal, kaastulan, kalilisuan. Adapun kunu' in narka' nalilibut sin unu, sin kaiinginan sin ginhawa-baran. Ha yadtu kaw ha lawm bilik mu, awn waktu makapagmaksiyat in hambuuk tau. Tuy kunu' biya' na itik na. Bang awn wifi niya biya' yan, pag-ukab niya na. Mari pindutun niya in triple X. Bang awn da wifi niya, makapagmaksiyat siya isa-isa niya ha lawm sin bāy niya. Bang wayruun kasabar niya, na amu in mapindut niya in unu in triple X biya' yan. Kimita' siya sin biya' manga malummi' dayn duun ha lawm yaun. Atawa kan, daran siya mag-scroll sin amu in FB niya yaun. Na dayn duun ha FB yaun, in katan sin piyapost yaun kaurat-auratan. Labi luba na biya' yaun, timaud in magdarang online. Sari bang tau pa in hitarang nila, in model nila pa sin babai. Nalalapat bihaun in kakidkiran ta sin amu in inipanasat sin saytan, nalalapat bihaun in unahan ta, in taykuran ta, in patuu pa lawa ta, sin unu, sin maksiyat. Amu na ini amu in janji' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay sin saytan pa Allahu Ta'ala, hapaan niya in unahan sin apu' Adam, hapaan niya in unahan sin anak apu' Adam, in tuu pa lawa sin anak apu' Adam, in unu, in taykuran sin apu' Adam, sin anak apu' Adam. Wayruun na paguyan sin anak apu' Adam. Amura kuman in amu in hibaba' in pangatud niya iban sin amu in hitaas in pangatud niya madtu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in amu in tūng kabahagian sin pagsabar, amu in siyabbut sin Nabi alayhi salatu wassalam. Na pagka nasabbut taniyu kaina, siyabbut sin Nabi alayhi salatu wassalam, أشد الناس بلاء الأنبياء. Dayn di ha ini kumawa' kita maniyu'-tiyu' kissa sin hambuuk nabi dayn ha manga kanabihan amu in tiyandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin panandas. Hati ku baha' wayruun bakas kanabihan tiyandas sin panandas ini. Hambuuk riwayat, in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagwahi kaniya ini. Laung niya, kaingatan mu, in panandas ini nangayu' kāku' sin panandas ini kapituan kanabihan. Sa' laung niya, ikaw in pini' ku ha supaya kadugangan in unu in kalabbihan mu iban karamat mu dayn di kāku'. Dayn di ha ini panandas sin Nabi Ayyub alayhis salam. In Nabi Ayyub alayhis salam, anak siya sin Is ibn Ishaq alayhis salam. In siya ini kiyabayta' ha kissa Rumiyan. Tinimbang siya niya Rum. In ina' niya anak sin Lut alayhis salam. Na in siya ini usug balakkal. Kaingatan niyu in kanabihan, dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tartantu lupa dagbus. Tartantu amu in kapapanjari kanila. Nagbidda'-bidda' biya' sin Yusuf alayhis salam, na nakalandu' in unu, in lingkat niya usug. In Nabi natu' alayhis salatu wassalam damikkiyan. Na dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kanabihan pakaniya-pakaniya amu in sarayaw-rayaw, piyapanjari. Na siyabbut taniyu kaina in manusiya', sakusug-kusug bala', diya piyaratungan sin Allah Ta'ala bala' amu in manga kanabihan. Dayn di ha ini kissa sin Ayyub alayhis salam. In siya ini hambuuk usug durugan. Biya' sin sambat kaingatan taniyu in kahalan sin kanabihan. Siya ini, in ama' niya ini dayahan. Awn sila buyan, yadtu na didtu katan in katan binatang. Jari na sambil kailu naabut biya' nawapat in ama' niya, na nakakadtu kaniya katan in amu in panghiyanum. Iban sin manga buyan. Siya na in sinubli nagkaputa ini, so siya in Siya in dayng ha manga dayahan ha hula' siya. Wayruun nagdaraya sin daya nila ha jaman yadtu bat malingkad sila da. Jari niya in tau ini, piyarasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala nabi iban rasul pa kawman nila. In kawman nila, amuna in Huran iban sin Tay. So amu ini in piyara sin Allah Ta'ala pa kawman nila amun Nabi Ayyub alayhis salam, siya ini in nanghukum dayn duun, nagsara' dayn duun haun, iban nagpatindug kanila kamasjid-masjidan. Dayn ha manga sarayaw-rayaw pangaddatan sin amun Ayyub alayhis salam, awn kaniya pagtawagun mawa'id. In mawa'id ini jama' sin ma'idah. Hati niya manga talam, manga kakaun, hipu sin kakaun. Biyubutang nila hawnu-hawnu na. Hisiyu in tukbulan ini, hisiyu in piyagtatakaman ini. Amuna in manga kamiskinan kailu. Manga anak yatim. Iban na sin manga amin manga tau dayn ha guwa' mamisita mawn biya' makalabay dayn duun haun. Wayruun na problema nila maglawag kakaun asal yaun na biya' in kakaun, iyuunu, tiyatakaman asal biya' han kanila. Sarta' in manga amin binatang niya biya' han, manga buyan nila tahun-tahun mag-anak. Sa' misan bihadtu wala' ini nahinang sabab sin piyagkuyag sin unu sin Ayyub alayhis salam. Amuna in kiyapamung niya, إلهي هذه عطاياك لعبادك في سجن الدنيا. Ya laung niya, Tuhan ku, amu in laung in manga dirihilan mu ha manga ipun mu ha dunya amu in bilanggu'. Biya' diin na baha' laung niya, فكيف عطاياك في الجنة لأهل كرامتك في دار ضيافتك. Bang biya' na ini laung niya in taud sin amun dirihilan mu ha manga ipun mu, dayn di ha dijilan dunya, biya' diin na baha' laung niya in amu in dirihilan mu didtu ha surga', ha manga tiyataga mu, ha manga bisita mu mulia, amu in manga sila bariman sumud pa lawm sin surga'. ومع هذا كله لا يغفل قلبه عن شكر نعمه. Misan biya' timbanus sin ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dihil kaniya, in jantung in atay sin Ayyub alayhis salam, wayruun na mugtuy ha pagsarang-sukulan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولا لسانه عن ذكره مولاه. Iban in dila' niya wala' na mugtuy ha pag-unu, ha pagdikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. فحسده إبليس. Kita', jajagan sa sin Iblis, imiggil kaniya. Laung sin Iblis, أن أيوب قد ذهب بالدنيا والآخرة. Nadawhat na laung niya sin Ayyub alayhis salam in unu, in dunya iban sin akhirat. وأراد أن يفسد عليه إحدى الدارين أو كلتيهما. Na dayn di ha ini nagtaktik, nagplan in Iblis. Larakun niya, lubuhun niya in hambuuk dayn ha manga duwa nadawhat sin Ayyub alayhis salam atawa kan duwa sila, larakun niya. وكان إبليس عليه اللعنة. In kaawnan sin Iblis ha jaman yadtu, يصعد إلى السماء السابعة. Magpakarag siya madtu pa taas pitung lapis langit yadtu. ويقف في أي مكان شاء. Hawnu-hawnu man in kabayaan niya pag-istambayan didtu siya. Jari niya, dimag siya hambuuk adlaw. فقال له رب العزة. Dimag man siya bihan madtu pa pitung lapis langit yadtu. In agi kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya la'in." Ya kaw laung niya, la'in. Hati niya sin la'in ini amu in piyagmulkaan. Malayu' na kaw dayn ha rahmat ku. كيف رأيت عبدي أيوب؟ Na biya' diin laung niya in ipun ku hi Ayyub. وهل نلت منه شيئا؟ Awn laung niya nadawhat mu kaniya hangsulag unu-unu? In agi sin Iblis, فقال إلهي, ya Tuhan ku, إن أيوب يعبدك لأنك أعطيته السعة في الدنيا والعافية. In ipun mu laung hi Ayyub, nagtag-ipun siya laung niya kaymu sabab piyaluag mu kaniya in riziki niya. Sarta' dihilan mu siya sin amu in afiyah. Hati niya, kahalunghayaan ha ginhawa-baran iban ha pangalta'. ولولا ذلك لا يعبدك. للم يعبدك. Bang sadja laung niya bukun biya' yadtu piyaluag mu in pangalta' niya, na di' siya laung niya magtag-ipun kaymu. In agi kaniya sin Allahu Ta'ala. فقال له: كذبت, puting mu laung niya. فإني أعلم أنه يعبدني ويشكر لي. Aku laung in labi makaingat dayn kaymu. In siya nagtag-ipun siya kāku', iban nagsarang-sukul siya karna' ku. وإن لم يكن له سعة في الدنيا. Misan laung wayruun ku piyaluag kaniya in unu, in manga pangaltaan. Amu in yaun kaniya. قال يا رب سلطني عليه, laung niya, tunguti aku, sasatun ku siya. فانظر كيف أنسيه ذكرك وأشغله عن عبادتك. Kitaa laung niya bang biyadiin ku siya palupahun sin pagdikir kaymu. Iban unu? Paunuhun? Ini, dihilan ku siya laung niya kaligap magtag-ipun kaymu. Jari niya rin unahun, miyadtu magtuy in unu, in Iblis pa higad dagat. فصرخ صرخة, ampa siya imulak sin ulak amu in ulak tunggal yaun. Iyulakan in manga panindug niya. Dayn duun nagpun katan in manga panindug niya, usug babai. Ampa sila namung, ما أصابك يا سيدنا؟ Unu laung in jimatu kaymu, panghu' namu'? Na laung sin Iblis, فإني قد وجدت فرصة ما وجدت مثلها منذ أخرجت آدم من الجنة. Nakalag aku laung niya chance, laung niya amu in chance, ha wala' pa bakas kiyadihil kāku', dayn sin kapaguwa' ku kan Adam, dayn ha lawm sin surga'. Ampa ini laung niya, tabangi niyu aku laung niya mag-unu, magsasadka kan Ayyub alayhis salam. Way paghantang tindug sin manga unu, tindug niya. Yan in tindug nila ini سمعا وطاعة. Bang unu in karungugan nila, magtuy nila pagtaatan. Na, hisiyu-siyu dayn ha manga manusiya', laung sin saytan, biya' ini, hati kung hagasan. Magtuy miyagad, na in siya turang hambuuk dayn ha manga tindug sin saytan amu in. Ini biya' sin tindug sin saytan ini, tindug sin Iblis ini nanasat kan Ayyub alayhis salam. Magtuy sila biya' yan, miyadtu pa amu in pangalta' sin Ayyub alayhis salam. Panghiyanum iban sin manga binatang niya, magtuy nila siyunug katan. Ampa biya' miyadtu in nakura' nila Iblis kan Ayyub alayhis salam. Sa'bu siya nagsasambahayang. Laung biya' sin Iblis, nagtag-ipun kaw laung niya pa Tuhan mu laung niya, piyarahan kayu dayn ha taas sin langit, siyunug in katan pangalta' mu, way nakapin, naabu katan. Wala' siya iyasib sin unu, sin Iblis, sin Ayyub alayhis salam. Subay siya nakaubus nagsambahayang, ampa siya diya nagbichara. In agi kaniya, الحمد لله الذي أعطاني ثم أخذ مني. Nagsarang-sukul aku laung niya pa Tuhan ku, amu in nagdihil kāku', sarta' kiyawa' nagbalik dayn di kāku'. Way nahinang sin Iblis alayhi la'na, minuwi' siya kaluluuyan, ha lawm kalugi-lugian iban ha lawm kalusungan. Diyaak niya na isab sin hikaruwa. Panagnaan, panandas kan Ayyub alayhis salam, naubus na lawa' in katan pangalta' niya. Sa' wala' siya nagmasukkal, wayruun najugjug misan in hambuuk bahibu niya. Ampa siya iyan discourage sin saytan, wayruun na laung niya, nagtag-ipun kaw pa Tuhan mu, ha, siyunug in katan pangalta' mu. Unu in agi kaniya? Laung niya, magsarang-sukul aku amu in nagdihil kāku' pa Tuhan ku, amu in nagdihil kāku', sarta' amu in nagkawa' nagbalik kāku'. Subay biya' ini in paghinangun taniyu manga ummat Islam. Bang awn dihil kātu' sin Allah Ta'ala, ayaw kaw mag-angan-angan in yan kaymu. Biyu sadja yan kaymu, tumtuma kunsum ku ini sa, kawaun da magbalik kaymu sin Allah Ta'ala. Biya' sin hinang sin Ayyub alayhis salam. Subay biya' ini pamung taniyu, الحمد لله الذي أعطاني ثم أخذ مني. Ampa siya nagsambahayang balik. Naglag niya tactics balik in Iblis alayhi la'na. Jari niya in hikaruwa, panandas ha Ayyub alayhis salam, amuna in manga kaanakan niya. In babai asawa sin Ayyub alayhis salam amuna in Rahmah bintu Ifrim ibn Yusuf alayhis salam. In babai asawa sin Ayyub alayhis salam, apu' sin Yusuf alayhis salam. In ngan niya Rahmah. Dihilan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kambal 12, usug iban babai. 12 anak, usug babai kambal, unum usug, unum babai. Hambuuk asawa sadja amuna in kan Rahmah. Jari niya, In kaawnan sin magtaynungud ini 14 sila. Kailu biya' bang mataas sūng na biya' pangangawnan mataas sūng didtu sila biya' magpunpun ha bay sin magulang nila. Didtu sila biya' mag-lunch, maggada, magkaun mataas sūng. Na dayn duun man sila biya' kailu nagpupunpun, piyaglibutan sila sin amu in tindug sin Iblis alayhi la'na. Ampa piyagbaliskat in bay nila. Kailu sa isab sa'bu nagkakaun, nawapat, nagdungan-dungan. Nagdungan-dungan in 14 magtaymanghud ini. Walu usug, unum babai kailu, nagdungan-dungan katan in nawapat, Allahu Akbar. Kailu in nag-uling sin amu in baso, yan da lima niya, in amu in nagsusungit sin kakaun, yan da biya' ha lawm sin simud niya. Wala' kiyapin minsan hangsulag unu-unu. In pangasubu dayn di, hisiyu in kātu'niyu. In piyaratungan sin Allahu Ta'ala panandas biha ini. 14 anak nag-agad-agad katan. Di' ba kaw magway agan, 14 anak mu, usug babai, nakaminsan nawapat katan? Anabat bang amu in tau namunu' kaniya kakilahan mu? Mari tama'-tamaun mu sin unu, sin lagut sin pali'. Bang kaw makapamuli. Abi ini na ini padatu kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miyadtu nagbalik in Iblis pa Ayyub alayhis salam, sa'bu siya biya' ha nag-unu, nagsasambahayang. Wala' siya siyambungan, laung niya sin Iblis, na, kita' laung niya. Naubus na laung niya nawapat, in unu in manga kaanakan, magtag-ipun pa kaw pa Tuhan mu. Naubus man nagsambahayang in Ayyub alayhis salam. Laung niya, ya la'in. Ya kaw liyanat sin Allah Ta'ala, الحمد لله الذي أعطاني ثم أخذ مني. In katan laung niya sin pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in nagdihil kāku' sin manga nasabbut mu yan, sarta' kiyawa' nagbalik dayn kāku'. Tumtuma laung niya. فالأموال والأولاد فتنة للرجال والنساء. Ingat kaw laung niya. In pangalta' iban sin manga panganak, in ini laung niya pitna ha manga kausugan iban manga kababaihan. فأخذها مني لأفرغ لعبادة ربي. Hangkan siya laung niya kiyawa' dayn kāku' sin Allahu Ta'ala, ha supaya wayruun na kawindangan ku mag-ibadat sadja kaniya. Ha supaya laung niya makapagtafarrug aku, makapag-isa-isa sadja aku magtag-ipun kaniya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Wala' siya nasusa. Wala' siya nagmasukkal, gam man nagsarang-sukul siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha biya' na ini in laggu' sin panandas. Mari baha', bang kita papiun biya' yan, laung niya unu in kabayaan mu kawhaan kaymu, anak mu atawa pangalta' mu. Mari ba ini kapamung taniyu katan, ubusan na katan in pangalta', ayaw kaw magkapin misan hangsulag kusing, ayaw mu sadja hibala misan hangsulag buhuk sin manga panubu' ku ini. Mari ba biya' ha unu? Atawa kan sambil baran ta hipagsambi' ta, ha bang man di' majulja in manga kaanakan ta. Sakali kailu in anak sin Ayyub alayhis salam, 14 nagdungan-dungan nawapat katan. Amu ini in iyusal kaniya. Piyangunu, hipanasat kaniya sin Iblis alayhis salam, bang biya' diin in hikabugtu' sin pagtag-ipun niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban pagsarang-sukul niya. Sa' wala' da yadtu masi-masi nag-ipik. Wala' da masi-masi nagbagkas. Jari na dayn duun man siya nagsasambahayang, miyadtu nagbalik in Iblis. Ampa biya' yan himuyup. Sa'bu siya nagsusujud, naghuyup biya' yan Iblis alayhi la'na. Pa simud niya iban pa ilung niya. Dayn didtu hadtu nagtambu-tambu in pamaranan niya. Didtu na nag-start in unu. Nagtagna' in ugud niya, amu in ugud niya, nalapat in pamaranan niya. Wayruun dayn ha manga ginpaisan niya buat malaingkan in unu, in kiyugdan sin ugud ini. Dayn na man ha puun kulakub-uta ini sambil madtu pa amu in padsiki yadtu nalapat sin unu, sin amu in, sin ugud. Na dayn di ha ini katu', hisiyu in iyugud, nalapat in baran niya sin ugud, wayruun. Adapun in Nabi ini, Nabi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun nakapin ginhawa-baran niya buat malaingkan na unu, kiyugdan katan sin ugud. Dayn di ha ini, iyugud man siya biya' yan, na nagnana' na, nag-anud na ba in manga nana'. Dayn duun haun, in katan sin kakasi niya, limayu' na dayn kaniya. In manga bagay niya, limayu' na dayn kaniya. In asawa niya tu, in duwa nagpatallak, tiyallakan niya. In nakapinda kuman amura in Rahmah. Anak, ay, apu' sin unu? Sin Yusuf alayhis salam, amuna in nagpakapin, wala' siya binin, amuna tu kailu nag-ipat kaniya. Na dayn duun man haun, na linunmi' na kaniya in manga pangdaig bay niya, miyadtu kaniya in manga unu kaasawahan sin manga pangdaig bay niya. Laung niya, "Ya Rahmah, mabuga' kami," laung niya, "lumatun mari pa manga kaanakan namu' iban kamu, in sakit sin bana mu yan." Na, paiga siya laung niya dayn di. Bang mu siya laung niya di paigun, na kalugusan kami paigun namu' kamu dayn di. Duyun namu' kamu dayn di, ig na kamu dayn di. Andu' kailu in amu in babai ini, babai saliha. Na, diya niya kailu minig in bana niya, tiyanggung niya in bana niya, subhanallah. Sambil wayruun na biya' karadtungan nila, awn kiyakadtuan nila hambuuk lungag biyahan, didtu sila himanti'. Kiyabaunusan na isab sila sin tau, kiyadtu na isab sila. Pagkita' biya' yan, Ayyub alayhis salam, na bat Ayyub tuud ini laung niya, na paiga niya laung niya dayn di. Daha laung niya mig dayn di in bana mu, bang di da mig dayn di, parahan namu' mari iru', hipakaun namu' in unud niya yan. Diya niya na isab biya' minig in bana niya. Sambil nakalayaw sila dayn ha kawman nila didtu sila lawm gulangan. Dayn didtu hadtu nanglagka pa in unu in babai ini. Sarta' pila' niya ba in kakahuy-kahuyan. Ampa sila naghinang bay. Didtu niya ipat in bana niya. Sambil kailu in asawa niya ini miyabut na nag-unu. Miyabut naghinang. Ha bay sin tau, kaingatan ini pagdihil kaniya, hangtunga' tinapay ra. Amuna in paghinangan niya dayn ha maynaat pa mahapun. Hambuuk adlaw man biyahan, miyanay in asawa niya, kita' sin Ayyub alayhis salam. Laung niya, "Rahmah, pakain kaw? Kari kaw," laung niya, "balik mari. Nasihatan ta kaw," laung niya, "bang biya' manga hibin mu na aku," laung niya. In agi kaniya sin babai ini, sin asawa ini, laung niya, "لا تخف يا سيدي." Ayaw kaw, laung niya, mamuga' panghu' ku, laung niya. Bang laung niya in nyawalihan ku yari pa ha baran ku, di' ta kaw tuud laung niya hibin. Allahu Akbar. Sambil in babai ini kailu kaingatan in siya asawa sin Ayyub. Sambil in manga piyaghinangan niya ini, "Liyatan kami," laung niya, "kaymu. Sabab laung ini kaw, didtu ha bana mu, in bana mu laung niya malummi'. Na, kiyalummian kami laung niya kaymu, ayaw kaw maghinang mari ka." Gimuwa' siya kailu biyahan sambil miyadtu siya pa amuin asawa sin maghihinang tinapay. Laung niya biyahan, in bana ku laung niya kailu hiyapdi', in pautang ba aku laung niya tinapay. Kitaa niyu in kahalan, hangkari di' na baliskat, tagna' dayahan, amuna in magpapakaun ha manga kaanak yatiman, kamiskinan iban sin manga amuin bisita, sakali kailu piyaratungan man sin Allahu Ta'ala panandas. Ha? Sambil naabut in sila ini magpangayu' na pa amuin papagkahi nila. Nangutang in babai ini kailu tinapay. Laung sin babai ini kapangutang niya tinapay, asawa sin maghinang tinapay, "Ig kaw," laung niya, "dayn di, abutan kaw sin bana ku." Sa' pagkita' niya sin buhuk sin Rahmah ini, biya' tiyagihan siya. Kiyalingkatan siya. Siya sapid-sapid niya biyahan. Walung kasapid. Laung niya, "Dihilan ta kaw tinapay," sa' laung niya, "sambi," laung niya, "sin hambuuk dayn ha manga buhuk mu yan." Na, dayn duun haun, siyambi' niya in unu, in buhuk niya. Paupat ngasulag tinapay ra kailu. Diya niya madtu pa bana niya. Ampa niya piyakaun in bana niya. Sakali sa ini, na in pangannal sin bana niya, in asawa niya diyagang in baran ta biya' yaun. Na nakasapa siya. Laung niya, "Wallahi, bang aku ini," laung niya, "paulihun na sin Allah Ta'ala, lumakan ta kaw tuud," laung niya, "makahanggatus." Dayn ha sabi laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "وخذ بيدك ضغثا." Kawa' kaw laung niya min sanga kahuy, lubaki siya. "ولا تحنث، فاضرب به ولا تحنث." Lubaki siya laung niya. Ayaw mu laung niya sulang in pagsapa mu. Sakali kailu. Kissa man kaniya sin asawa niya, in hinang niya mayta' siya nakahasil tinapay, in buhuk yadtu, amu sa tuud in biya' manga katagihan sin Ayyub alayhis salam. Sakali ha supaya sadja mapakaun in Nabi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban pagtaat niya bana niya, diyagang niya in buhuk niya pagsambi' niya ha unu tinapay yadtu. Kissa niya man ha bana niya in kahalan, kailu ampa nagtangis in Ayyub alayhis salam. Sin unu? sin kahalan sin asawa niya. Ampa niya biya' siyungitan, ampa niya biya' piyakaun in bana niya. Jari niya, dayn duun man sila nagkakaun in ud, nagkatanak. Tabiya' ha manga sila amu in yan ha bay nila. In ud, nagkatanak dayn ha baran sin Ayyub alayhis salam. Ampa niya biya' putun, ampa siya imiyan laung niya, كلوا مما رزقكم الله. Kaun kamu laung niya sin manga riziki, piyagriziki kaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unud niya. Ha. Wayruun siya biya' manga liyaatan ha ud yadtu. Unud in kiyaun. Imiyan pa siya kaun kamu sin amu in riziki dihil kaniyu sin Allah Ta'ala. Wala' niya tiyagaan in unud yaun, in ud yaun kimaun sin unud niya. Allahu Akbar. Na dayn duun man haun laung niya, laung sin asawa niya, ay kaw laung niya, nabi sakahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' sakahan laung niya hisulak in duwaa mu, bang kaw mangin duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, laung biya' kaniya sin bana niya, pila tahun kita laung niya dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in kaluhayaan. Pila tahun kita laung niya nagdaya. Laung sin asawa niya 80 sanawat, 80 tahun laung niya. Na maluman aku laung niya, mangin duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha biya' dahayn in lugay-lugay ku nagsandal, sa' pag'ubus in dihil kāku' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kahaluhayaan malugay. Kabayaan ku laung niya magsibu', atawa kan lumabi pa, in panandas kāku' sin Allah Ta'ala, in lugay niya dayn ha lugay, amu in dihilan niya aku unu, kahaluhayaan. Na dayn duun man haun in ud naglibut-libut ha pamaranan sin Ayyub alayhis salam. Naglibut dayn ha siki sambil pa wayruun nakalagan unud, buwat malaingkan in taga unud da kuman amura kuman in jantung niya iban sin dila' niya. Na, dimagan in duwa ud ini. Pa atay niya, iban pa dila' niya dayn di ha ini, nakaiyan na in unu, in Ayyub. Miyuga' na siya. Bukun in kamugaan niya bat magkaun in jantung niya iban sin dila' niya. Sabab iyan sin Allah Ta'ala, "Ya Ayyub, in dila' yan, iban sin jantung yan kāku'. Mayta' kaw magmasukkal?" Hati niya wayruun na yan salla', wayruun pagbaya' mu dayn duun haun. Bang kaunun sin ud yan in dila' mu iban sin jantung ku. Subay kaw di' magmasukkal. Sa' in amu in, agi sin Ayyub laung niya, أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Ya Allah laung niya, مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Yari na aku laung niya kiyugdangan sin musiba ini, وأنت أرحم الراحمين. Nakapamungsi ini amu in yadtu na dimagan da in ud pa jantung niya iban pa dila' niya. Bukun ini amu in nagshakwa siya, nagreklamu siya. Bat kaunun in jantung niya iban sin unu sin dila' niya. Iban sin dila' niya, bukun. Sa' in kiyabugaan niya kan siya nakapanginduwaa na pa Allahu Ta'ala. Di' pa siya manginduwaa. Sa' ha pagka in ud dimagan na madtu pa jantung niya iban pa dila' niya. Na in kiyabugaan niya dayn di ha ini, makaun in jantung niya, mabugtu' in panumtum niya, iban pagdikir niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amura yadtu in kiyabugaan niya. Bukun in kiyabugaan niya makaun in jantung niya sin ud. Sa' bukun ini kātu' Allah Ta'ala. Bukun in kiyabugaan niya makaun in dila' niya sin ud, bukun, sa' in kiyabugaan niya amu in qati'ah. Hati niya sin qati'ah, amu in mabugtu' in pagsugpatan niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab mayta', sabab amun jantung ini in magsugpat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun dila' ini in mag-unu, in magdikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in unu, in kiyabugaan sin Ayyub alayhi salam. So dayn duun haun, piyara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Jibril alayhi salam. Laung niya, "يا جبريل، هل ذكرني ربي؟" Laung niya, "Ya Jibril, siyabbut aku laung niya sin Tuhan ku?" Laung kaniya sin Jibril, قال نعم، سلم عليك وأمرك أن تأكلهما فتبرأ حتى لحمك وعظمك. Laung niya, siyabbut kaw sin Tuhan mu sarta' nagpasalam siya kaymu. Iban in Jibril, nagdara siya bungang kahuy dayn ha lawm sin surga', duwa bigi bungang kahuy. Iban diyaak aku laung sin Allahu Ta'ala, hipakaun kaymu in duwa ini, ha supaya amu in dumayaw na in pamaranan mu. فأكلا، فلما أكلهما قال له جبريل عليه السلام قم. Ha waktu man kiyaun na sin Ayyub alayhi salam in unu, in duwa bungang kahuy ini, duwa bigi bungang kahuy ini, Diyaak siya sin unu, sin Jibril alayhis salam, قم بإذن الله. Tindug na kaw laung niya dayn ha panugut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فقام وقال اركض برجلك. Dayn didtu hadtu na giyan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, اركض برجلك. Tandakan laung niya in unu, in siki mu yan, tandakan pa lupa'. فضرب رجله اليمنى فخرج ماء حار فاغتسل منه. Ha waktu man liyubak niya sin siki niya tuu, in unu in lupa', dayn didtu hadtu gumuwi' in tubig mapasu', amuna in piyamaygu' sin unu, sin Ayyub alayhis salam. Nanghinguli in unu in baran niya. Na ig in sakit dayn duun kaniya. ثم ركض برجله اليسرى فخرج عين. Liyubak niya magbalik biya' in siki niya dapit pa lawa, dayn duun haun miyustak biya' in tubig, amu in tubig mahagpay. Amuna yadtu in unu, in inum sin Ayyub alayhis salam. Amu yadtu in unu, in kissa sin pagsabar sin Ayyub alayhis salam, panandas salaggu'-laggu' in piyajatu kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in, dayn ha manga panandas dihil kaniya nalawa' in alta' niya in anak niya sambil ginhawa-baran niya, sambil miyabut. Wayruun na unud makapin ha ginhawa-baran niya kiyaun sin ud, sambil amu in jantung niya ra kuman iban dila' niya. Dayn didtu hadtu nangin duwaa na in unu in Ayyub alayhis salam. Na tiyayma' kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In duwaa niya laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فاستجبنا له. Tiyayma' namu' in panginduwaa niya, فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم. Sarta' siyambian da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ginhawa-baran niya, piyarayaw balik in pamayhuan niya, malingkat pa dayn sin pamaran niya panagnaan, sarta' iyanugharaan da siya balik sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahal, pamilya, labi marayaw dayn sin amun pamilya nakauna. Amu yadtu manga bariman. In yadtu, makayan na kita, in sila yadtu nabi. Na huun nabi sa in yadtu hipahinang katu' sin Allahu Ta'ala pamintangan. Ha supaya di' kita makaiyan, ay kaw di' na aku kalasahan sin Allahu Ta'ala, ay kaw mayta' biya' ini na in kabuhi' ku, ay kaw mayta' ini di' na aku magpakausaha, ay kaw mayta' lugi na sadja aku. Hipahinang katu'taniyu pamintangan in kissa sin Ayyub alayhis salam, ha supaya makaiyan kitaniyu bat in panandas tuwi' kāku' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magaan pa. Dayn ha sabab yan, in hinangun taniyu, na magsarang-sukul kitaniyu daran pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun sadja amu in ha kalungayaan, sa' magduruhun pa in pagsarang-sukul taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang amu in dihilan kitaniyu niya panandas, in yadtu pangilahan, alamat in Allah Subhanahu wa Ta'ala malasa kātu'niyu. Mura-murahan manga bariman, manga maas taymanghud namu' ha agama Islam. Awn na kātu'niyu misan da kuman biya' manga matiyu'-tiyu' pangadjian. Mura-murahan papagbarakatun kātu'niyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.